musica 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 no sto contro uno schelli uaaa le hack e lo schelli io figo le hack pure io voglio uno schelli con le hack musica per un male non c'è chiudere insieme io solo le final posso fare la finchino dove cazzo sta la legna d'acqua no dove sta n'enderci qua non n'enderci qua come si chiamano fratello ma Guider sta a due Oh porco schifo Non sballo, mi piace Porco schifo Non sballo, mi piace Guarda quel red che sta venendo Take me down to the river bend Take me down to the fighting Watch the poison from my skin Take me down to the river bend GG, kill facile, mi piace Oh, vogliamo finalare il river E mai io c'ho una vita di merda Oh, quanti red ci sono qua Le gialli A questo punto vado dai red Per il bene del popolo Solo che senza speed Senza un cazzo di niente Oh, ma non avevano fatto le rive i thread Vabbè, sono dal loro leader Eh, non ce la farò mai a citerlo Oh, forse sì No, come è? No, come è? No, come è? Così accoglione Oddio Banned for having dinner For having dinner? Sì Sì Sono dal mai No, vabbè, sto scherzando Ma è un epic dinner Ma ma che cazzo di senso ha? Epic dinner Ma Visto che state vincendo Sì, buffa, ne offa le finals Sì, con la mia spada in pietra Ma dove, che classe sei, amico buffo? Classe 2015 Che cazzo No, faccio Ti fa una battuta del genere Ti sbatto fuori, madonna Madonna, madonna Anche voi da casa tua Non so come faccio Ma ti sbatto fuori No, io ti sbatto i cazzo in bocca Eh, diece Se te lo sbatto ormai io Eh, no, perché non ci arrivi Cioè, preferirei non sentire atti omosessuali, per favore Guarda, è l'omosessuale o che vuoi mettermi in bocca? Eh, ma sei tu che vuoi prenderlo, non vedi loro Mi vale proprio per niente Magò, la roba è la roba Aiuto La roba, c'è una roba Vabbè, possiamo uccidere tutti tranquillamente, allora Mi sono preso delle arachidi pazzesche Prese in culo No Fortuna Madonna, ha chiuso a questo, che fastidio Siamo io Madonna Eh, mo ci rimane pure lui, credo c'è Tu sono voluto essere napoletano Sì Non sembra, meno male Sono uno sporco napoletano Chi è napoletano? Tu Ah, io sono italo-americano Sei Puoi essere il mio nuovo amico? Ah, te l'ho già chiesto e non ho già risposto di sì Sì Oh, oh, il Wither Verde è morto L'ho rotto No, è un'altra bella giocare a col C Sì, no, è la best arma preferita Preferota L'ho rotto Sì, no, è il Wither Verde è morto Oddio, è blu Oddio, quanti blu Eh, la base di verde Sì, no, è il Wither Verde è morto Come mai questo silenzio? Perché stai rispondendo al suo stroco Che cazzo no? Ma io stavo rispondendo a uno sul forum e mi fa una kill, no? Ma c'è di rispondere sul forum mentre stai a giocare? Ma che ne ne fotte? Io voglio i tuber rank Ah, lo posso dire, sembra di una zia per lo cazzo Non ti voglio bene Se ne gridi merda, fa un culo Sanno solo rappare Poi tu neanche sai rappare Che cazzo ci stai a fare? Non c'ho l'ascolti il rap Io ascolto rap americano Ma che ne fanno anche qui Pacco Eminem PewDiePie PewDiePie PewDiePie, sì, vorrei essere americano Scusa, che cos'è se no? Svedese È un galbanino, eh? Galbanino Sì, diciamo sempre Che tifo galbanino? Drummondo vinciamo? Non me ne ero accorto, te l'ho giusto Stavo scrivendo PewDiePie Puff è vivo Sì, è vivo Sì, sei vivo Sono vivo? Sì, gioca Io sto giocando, però sono morto Come sei morto? Vabbè, sto allargando ancora, allora Un fantasma che... Comunque questa è risposta Mosco, lo sai che io non sono scemo E perciò io ho contattato un helper Per mettere a posto la questione Perché una delle regole dice Che devi sublodare recentemente sul canale E non penso che il Pova Ti permette di caricare un video la settimana O di più Io ho scritto No, non è vero E non so come devo spiegartelo Questo questo è che io sto a te E' calmo Io ho scritto Io non so come devo spiegartelo Per il YouTube era anche richiesto solamente un video Adesso se vuoi continuare a rosicare sul forum Fai pure Ma ti chiedo di smetterla Perché la tua presenza non mi è più gradita E in ogni caso Se volessi iniziare una serie Potrei farlo tranquillamente Visto che io e il Pova siamo fratelli Fanculo E le bugie salgono No Ma se risponde qualcosa altro Ti giuro lo fermo a bannami Mi comprei pizza Tutti i miliardi di video Chiedo uno in prestito Lo prendo pizza come persona Non come Mi prendo pizza come stiamo Ma sai che alla fine Non ho mangiato la pasta e piselli Sei mangiato piselli Bru sei ancora vivo È andato a tavola Ti vorrei aspettare Aspetta vediamo se ci riesco È andato a tavola Dice velice Qua italiana come si chiama? No non è italiano Perché Perché ha usato io due volte Ma sai che io non sono scemo E perciò io ho contattato Vuol dire che sta traducendo in qualche modo Però è bravo Perché ha tradutto anche Il volume Del video Credevo nessuno ci sarebbe riuscito Perché l'italiano Per gli americani Non ci capisci È quello che scrivi È in effetti solo per quello Vabbè che tanto No è online Ma romo cacca il cazzo Tutta la notte Beh sono proprio frocio Perché Perché dovevo dire quella cosa Eh ma perché no Perché se non volevo dare passivi Più di tanto passivi a Pogba Perché già è tanto Capito Ha scritto Non dicevi niente Dicevi benvenuti Questo è un mio video Allora perché ha scritto From reading the comments This seems like You are trying to take the easy way out Che cazzo vuol dire buffo Ripeti scusa From reading the comments This seems like you are trying to take the easy way out Beh si cosa Se leggi così Mi farò rinchiare il cazzo Giuro Adesso che è il meglio Questo è quello che hai letto Perché mi c'è tutte le lingue Le parlo tutte insieme Cioè dal fatto che sto leggendo i messaggi Significa che Cosa? Eh no Dai commenti letti Vedo che provi a usare È una via facile Insomma Eh scusa Non so come Cosa complicata Mongolbastico Eh vabbè Verrò le cose Sì Cosa? Eh sì Mongolbastico Tanto non so Che vuol dire Anch'io Ma vedi la traduzione Sul dizionario Mongolbastico Deriva dagli archtechi Archtechi Oh state vincendo Drum Lagga un sacco Non riesco ad aspettarti Per questo Vediamo se Ecco Ti do una mano Allora Ma che fastidio Vabbè faccio così Drummon Drummon Vediamo se lo trovo La cazzo sta qua Oh Questo qua Ho ucciso un tizio Con la vita a zero Bravo Chiudo o c'è un tizio Con la vita a zero Non lo so Questa scritta I killed the guy With zero health Una cosa così Ah Bravo Bravo Ma anche risponde Però nel PM Questo filo Di nocce Tant'è un sacco di gente A cui piace il mio posto Quindi diamo Allora Nella ragione Nella ragione Nella ragione Per sapere che ci sono tutti Ci sono blu e gialli Che ci stanno fai tanto In mid Nella torre Stanno facendo Fai caso Pappando Regà io mangio Tra un quarto d'ora Ma lo rendete conto That true Ma ero cazzo Che direi Le ho scuole scienze Porca puttana Ma io domani Non voglio andare a scuola Che cazzo Lascio a Dico ma io sono ebreo Non vado a scuola domani Io sono ebreo Siamo tutti ebrei domani Gli ebrei di Marcelli Non vanno a scuola Sì Ma per solidarietà Sono diventato ebreo Mi piace il video Mi piace No veramente Devo trovare una religione In cui Ebrei Si va a scuola Ebrei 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 Il giorno della sua Il giorno di festa cazzo Eccolo Vediamo Duman Il giorno di festa Perché siamo morti tutti quanti Un attacco Sui Blu Dal basso verso l'alto Se sta a tagliare Guarda Fermatelo Vediamo L'inefrenabile Drummond Assieme al Paris Paris Allora Insieme a Paris Che fanno l'amore Sotto La pioggia di frecce La pioggia di che? Di frecce Di frecce Di frecce Di frecce Di freccia Ma sono quattro Allora sono Un tizio Che Ma questi si mettono Le fine apposta Per non far vedere Il tizio Che bastardi Ma poi ci stanno Un max E' uno Scheleton Del cazzo Poi ci sta Sto tizio Che ha i piedini E la pezzorina Avrebbe essere un golem Poi ci sta Mi continua a chiamare Aspetta Ma i gialli Non ho capito Ah Sanno pure loro Ah e ci sta Un giallo Quasi morto Sono caduti Due gialli Ah Drummond Potreste Ecciderà Eh aspetta Sono scesi Ci sta un red Un blu Ci sta nel mid Un po' di gente Se giri verso la base Dei Verdi Li trovi Vedi che si stanno Fightando squadre diverse Li ammazzi tutti Esatto Guardi per tornare indietro C'è due HP Ho una frecciata Esatto No veramente Un giorno di questi Devo chiamare una pizzeria Oh Giù hai le dimmi diamanti Che devi fare Devi imparare una pizzeria No Un giorno di questi Devo chiamare una pizzeria Tipo non lo so A Milano Così E gli chiedo Se mi possono Portare la pizza 800 euro la pizza 1400 il trasporto Perché 885 euro la pizza E 1400 il trasporto 5 euro la pizza Napoli E la pago 3 euro la pizza Abbiamo la pizza Ma quella rotonda Eh quella rotonda Eh 3 euro e 40 Poi se la vuoi al time In base a come te Ma che a far Ma a Napoli c'è solo rotonde Quelle schifo che avete voi Ah si ma l'ha detto Che non esistono Quell'altario Ma è possibile Si esistono Però Cioè sono il stesso buone Però si prendono rotonde Oddio No Non imprecare su di me Per piacere Il mio nome non va Pronunciato in vano Non va nominato In vano Non sei Anche i tuoi comandamenti C'hai le fattive chiesa di proviso Oh io non ho Non c'ho comandamenti Però se mi rompi il cazzo Io ti faccio Fanno a brutta vita Faccio fare il gigolo Ho appena letto Che esiste una specie di vampiri Che si chiama succubus No ma è vero Non è vero Non lo so Una specie di cazzo Vabbè fammi aspettare Drummond Che lo vedo che stai dando Su succubus Ah vabbè Ma questi sono aspettatori Aspetta fammi le rimuovere Sennò non capisco un cazzo Che in pratica per vivere Devono Tipo Succhi No dimmelo a me Dimelo a me Interessa Allora Ci sono Giù Aldera Aspetta Subito Ah no ma Sottoterra Vai Nelle Canaline E stanno scappando Verso la base gialla I due gialli I due gialli Credo No sono Ah blue red Che si stanno fightando Vince red Che c'ha 12 HP Non so Vai verso le canaline gialle Non so È uno sciamano No è nenti Mi dici se deve essere cazzo Che lo devono fare ben vivere Ah Ah eh Allora C'è questa specie di vampiri Che si chiama I succubus Che Al posto del sangue Per vivere Devono Qua ho letto Che devono Continuamente Fare attività sessuali Con qualcuno E invece Dall'altra parte Ho letto Che devono succhiare lo sperma No Allora Se fare sesso Per me va bene Succhiare lo sperma Morri di piselli Che cazzo fa Morri Nell'oscuro Dove la gente No No Per fare le cose orali Sai Hai ragione Bluejob Benvenute Prego La porta è aperta Beh vedete Vediamo gli altri gialli La gente sta C'è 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 Una yellow Sulla skybase In base rossa Che è uno skeleton C'è uno yellow Che si è fatto Un buco Un buco Molto profondo E penso Che schifo E quindi Non scavate Proprio sotto No Andate prima Sulla skybase Eh sì E Salite Io consiglio O che Io consiglio Di buttare In questo buco Della tnt No io Perché Proprio ditte No E sta È molto Del buco Non lo riesco a vedere Comunque Sto dizio fa schifo Sarebbe a capire Poi ci vorrebbe Un bel dread Che lo fa capire Bam Bam Altro Che sta Quella là A Roma Fra Chi sta a Roma Allora quell'altro C'è C'è William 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 Michelini Michelini Ma perché Ma non ho capito Cazzo piano Per culo E allora Siamo William Di Napoli Spurio un sacco William si chiama Tutti a Napoli C'erano tutti nomi strani Un genio William Salvatore William Giuseppe Michael Sì Michael Luigi Ma erano morano Sto rank Mannaccia pepino Perché non risponde mai Kevin Oh Kevin Please Cool Kevin Cool Cool Kevin Cool Kevin La vita è fantastica Con lui sai Cool Kevin Lui può imparare Tante cose Ok Allora L'arsenalu E' quello Quello Giallo Aspetta Andiamo a vedere un po' Poi tu Allora A parte che non è dove state voi Ma è Allora Cazzo Come a me Mi da Tipo Ah ma è skybase Quello è skybase E' rimasto solo quello è skybase Che quello là è morto Ah beh quello è skybase Diciamo che sta buttando giù armature Perché Vuole fare tipo Drop party Allo spoon Drop party La doccia di armature Fate tutti i slash spawn Per 80 miliardi di diamanti Slash lobby Fate tutti i slash kill Per vedere la foto di Rihanna Nuda Cazzo Al giorno d'oggi fanno dei porno Su tutto quanto Incredibile Al giorno d'oggi fanno dei porno Su tutto Che Volevo fare un'animazione minecraft Porno No Minecraft per favore No Mi frego Si mette la carota La skin E' la patata cotta Metto la Metto Con la mod L'animazione Con la pegora Deve mettere l'animazione Con la pegora Sofile Mi aveva detto Tua cognata Che ti facevano Queste cose Chi? Non so Chi deve colpire Sta scappando Si sta tappando In un buco Non so perché Così Ma è stupido E' finita Lo vedo Buggato Vabbè Farò 100 coin Di vittoria Partito Perlomeno Che c'è Stavo rispondendo A quel knob Ma sbaglio O è morto Si Caduto giù Ah infatti Io purtroppo Finché non max Lo zoom faremo Sle